أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа лекха волчу АллахӀа Ӏазза ва Жалла боху: الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. Шаьш берш, и ахӀлул китаба, оха шайн тӀе жайна доссийна хилла болу, и жуьгтий, и жӀар дин тӀехь берш, царна и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Мухьаммад, царна вевза иза, кхоччуш царна вевза, шайн доьзал царна вовзар. Цара шайн доьзал хьакъасталур бара-кх цара нехачарах. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вевзаш боху уьш. И шадерг шайн хуушехь, и шайна вевзашехь, وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. Царах цхьа тоба ю-кх, бакъдерг къайлахьокху цара, шайна хаа хуушехь. Цара пайхамарца деана долу и бакъдерг къайлахьокху цара, и хьагӀ лацарца, пайхамарца хьагӀ шаьш лацар бахьана долуш, шайн догӀмашкахь хьагӀ хилар бахьана долуш. Цара до иза, царна хаа хуушехь цо деанарг бакъ дуй хуушехь, и бакъо къайлахьокху цара. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. Иза, и бакъдерг ду хьуна Делера, хьан Делера долу бакъдерг ду хьуна иза. Хьо хиллане ма хуьлийла хьайн динех шекваьллачарах, шеконаш йолчарех. Хьо ма хуьлийла, хӀай Делан элча, боху АллахӀа, хьайн динехь, и нийса дуй те хьан дин аьлла, шеконаш йолчарах. ولكل وجهة هو موليها. ХӀоранна, хӀора умматана церан дӀабоьрзуш, церан цхьа агӀо ю хьуна. Хуьлийла иза шайн къиблат деш ламазаш дӀабоьрзуш долу агӀо хуьлийла, къиблат хуьлийла, я хуьлийла царна хеташ долу, цара лело дезаш долу. Церан берзалла хуьлийла иза, царна цхьа хеташ долу, церан мнение хуьлийла иза, кхин агӀор йолуш. Иза хӀора умматан шен-шен хуьлуш йолу дӀабоьрзуш волу и агӀо. ХӀунда аьлча умматаш тайп-тайпана хилла дела. Церан къиблаташ тайп-тайпана хилла, АллахӀа царна шарӀ йина хилла, цхьаболчарна цхьа агӀор берш, вукхарна вукху агӀор берш. Цуьнан цхьа а зене дац боху Алла. «ولكل وجهة هو موليها». И цхьа а зене дац, и къиблаташ цхьаболу умматийн Байтул-Макъдисе дӀаберш къиблат хилар, вукхеран пайхамар волчу Маккахь долу КаӀбате берш хилар, вукхеран кхечу агӀор хилар, и цхьанне зене дац. АллахӀан амран царна цара дина хилчахьана, АллахӀа царна шариӀат дина иза дина хилчахьана. Амма аша хӀун дан деза аьлча, и къийса а ца къуьйсуш, дийнахь къийса а ца луш, хьайн къиблат дика дуй, ми дика дуй, дац, хӀунда дуьзна, хӀунда дина ца бохуш, «فاستبقوا الخيرات», дика Ӏамалш яр тӀехь сихо еш хилийша, и ду шуна карон дерг. ХӀай ийман диллина болу нах! Дала шайга де бохуш долу и дика Ӏамалш яйша, яйша. И ду шуна диканиг. «أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا». Шу миччахь далахь, АллахӀа шу вовшахтухур ду шуна. И хӀун бохург ду? Шу аша дика Ӏамалш е боху, сихо е аша дика Ӏамалш яр тӀехь, хӀай ийман диллина болу нах. Диканиг деш Дала шайга амар ма-дарра шайга де ма-аллара и Ӏамалш цо е, цо билгалъяьккхинчу агӀор, цо е бохучу агӀор билгал е аша, АллахӀа шу шадерш вовшахтухур ду шуна. Миччара меттигера шу хиллехь, тайп-тайпана махкашкара, меттигашкара шу хиллехь, къематдийнахь цо шадерш вовшахтухур ду шуна. Аша шуна бекхам бан, аша йина йолу Ӏамалш тӀехь шуна ял яла. Шуна бекхам бар. «إن الله على كل شيء قدير». АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочург ма ву. «إن الله على كل شيء قدير». АллахӀе хала дац шуна шу вовшахтоха, шуна цхьана меттехь шу шадерш вовшахтоха, шуна цхьана меттехь массарна цхьатерра шуна бекхам бар, АллахӀна цхьа а хӀума хала дац. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву иза. «ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام». Хьо муьлхха меттера хьо араваьллехь, хьо миччахь валахь а, пайхамаре, хӀай Делан элча, боху АллахӀа. Хьо, хьуна тӀаьхьабаьзначу и бусалба наха, ийман диллина болу наха, хьо мичча араваьлла хьуна, хьуна ламаз дан хьуна дагадеъча. Хьо, «فول وجهك شطر المسجد الحرام», ахь хьайн юьхь дӀаерзайойла, ахь къиблат лоцийла, и Маккахь долу и деза маьждиг дуй цу агӀор. Аса Макка агӀор дӀайоьрзийла хьо хьайн ламаз дечу хенахь. «وإنه للحق من ربك». Иза баккъала хьакъ ду хьуна иза, хьан Делера долу, бакъо ду хьуна иза. Иза хьакъ ду хьуна, бакъдерг ду хьуна, АллахӀа хьуна тӀедоссина долу. Хьан Дело хьуна, хьан Дала хьуна тӀедоссина долу, бакъдерг ду хьуна иза. «وما الله بغافل عما تعملون». АллахӀ гӀопал вац хьуна цара, аша деш долчун гӀопал вац хьуна АллахӀ. Ца хезаш, ца гуш вац хьуна иза. Вицвелла вац хьуна иза. И муххале а ву хьуна, аша мел деш долу Ӏамалш и гуш ву хьуна, цу тӀе хьош ву хьуна, аша мел йина Ӏамална бекхам бийр болуш ву хьуна иза. «ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم لعلكم تهتدون». ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: хьо муьлхха меттера хьо аравалахь, хӀай Делан элча, хьо ламазна хьуна дагадагӀахь, хьо дӀаверзийла, ахь къиблат лоцийла Маккахь долу и КаӀбан тӀе верзийла хьо. Шу, хӀай бусалба наха, мичча меттехь шу хилча, шайн юьхьарш аша дӀаерзойла оцу КаӀбат агӀор, Маккахь долу и деза маьждиг долу агӀор. Шайн ламаз дагадагӀахь шуна. Адамашна шуна дуьхьал цхьа а бух хир боцуш, цара шуна дуьхьал ала хӀума хир доцуш. إلا الذين ظلموا منهم, цара зулам дина боцурш. Амма зуламхоша-м цара-м шайна луъург дуьйцур ма дай, церан хӀуъа ала хир ду, царна хӀуъа ала эхь хетар дац. шайн дин дуьхьал бовлар, шайн оцу амал тӀера бевр болуш бац уьш. Цара шуна дуьхьал хӀуъа цхьа бух болуш, дуьхьал догӀуш долуш доцуш, хьуджат чехкур ю цара. Дуьхьал цхьа хӀума дийца гӀертар бу уьш. Дийца хьакъ дерг, хьакъ доцург. Шу цара ма кхиалаш, فلا تخشوهم. فلا تخشوهم واخشوني, шу царах ма кхиалаш, шех кхиалаш, боху АллахӀа. Ас шех цхьаннех бен ма кхиалаш, царах ма кхиалаш. Шех муха кхоьрур ду шу, ас де бохург дарций, ас ма де бохург Ӏаддиций, иштта хир ду шуна шу шех кхерар. И бу ду шуна кхера бохург. Ас шайга бохург де, ас шайга ма де бохург, Ӏаддита бохург Ӏаддита. ТӀаккха АллахӀа ша шуна шарӀ дина шуна, шарӀ дина шуна ша КаӀбате шу аша къилба лацар. Аша ламаз дечу хенахь шу КаӀбат агӀор дӀадерзар. Шен хӀунда дина ша шуна аьлча, ша шуна ниӀмат, шуна тӀе ниӀмат шен кхочушдеш. Шу кхидолу умматех хьакъастдеш. Шу сатуьйсуш, шу нисдалийта. Шу нисдалийта, уггар лераме йолу нахана гергахь, уггар еза йолу метте шу дӀадерза, и къиблат шуна я. Цундела дерзина ша шу цхьаъ. И къиблат цу агӀор дӀадерза шу къиблата, цундела дина ша баха. И ду, и ю шен Ӏалашо. АллахӀа. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. كما أرسلنا فيكم رسولا, бо, иштта шуна юкъахь и пайхамар. كما боху кхузахь хӀун ду? Ша шуна иштта ниӀмат даларе терра боху цо. Иштта КаӀбате шу, Макка долу маьждиге шу дӀадерзале, и шун къиблат далар, кхидолу умматех шу хьакъастдеш, уггар еза метте шу дӀадерзадар, нахана уггар лераме хетачу метте шу, шун къиблат йина, шу цига дӀа а дерзина ламаз дечу. Иштта кхин ниӀмат делла ша, муьлха ду аьлча, кхин ниӀмат ду шен шуна, ша делла долу. ХӀун ду аьлча, шун юкъера пайхамар шун юкъера ваийтинера ша, шу къомах волуш. ТӀаккха رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا. Шуна тхан аяташ шуна доьшуш волуш, Къуръан шуна доьшуш волуш. Оха шайна доссийна долу аяташ шуна доьшуш волуш. ويزكيكم, шу цӀандеш волуш. Шуьга хӀунда цӀандо цо? Дика, лераме йолу Ӏамалш шуна гойтуш, и шуьга де олуш, диканиг шуьга де олуш, сий мел долу хӀума, дика мел долу хӀума шуьга де олуш, вон мел долу, боьха мел долу, пайда мел боцу хӀуманах шу лардеш, и шуьга ма де олуш. Иштта ду цо шу цӀандар, шу цӀандо боху и ду. И воллабарца, диканиг де аьлла, вониг ма де аларца шу цӀандеш волуш. ТӀаккха ويعلمكم الكتاب والحكمة. Шуна Ӏамош волуш, шуна хьоьхуш волуш, Къуръани, суннати шуна хьоьхуш волуш. ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. Шуна хьоьхуш волуш, шуна шайн динехь, шайн дуьненахь шуна ца довзуш дерг шуна Ӏамош волуш. Шу динехь, шу дуьненан белхашкахь, шу динехь долу хӀуманаш, шуна довзуш доцу хӀуманаш шуна хьоьхуш волуш, иштта пайхамар ваийтина ша шуна баха. Иза кхин цхьа ниӀмат ду шуна, хӀай бусалба нах. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Дагавоуьйтийша ша, ша хьехавайша боху АллахӀа, ша хьехавайша шайн дегнашкахь, даг чохь а, шайн матанаш, шайн некъан меженашца а. Ас шу أذكركم, ас шу хьахор ду шуна. Шу ас хьастийр ду шуна. Шу ас хьахор ду шуна, шу хьастарца а, шу лардарца а. ХӀунда аьлча бекхам оцу Ӏамале хьаьжжина ма хуьлу. واشكروا لي, шена хастам бе, шукар де ша, делла долу ниӀматашна шукар де ша, шуна делла долу ниӀматашна. Керстал, ولا تكفرون, керстал ма де ша делла долу ниӀматашна, инкарло ма е. Цунна керстал дар бохург инкарло ма е ша делла долу ниӀматашна. Я ша делла долу ниӀматаш Дала хьарам динчу агӀор дӀа ма дахийта уьш. Дала хьарам динчу агӀор ниӀмат, ша делла долу ниӀматаш дӀахьалхадар, оцу ниӀматан шукар ца дар ду шуна, ниӀматан инкарло яр, керстал дар ду шуна иза. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. ХӀай ийман диллина болу нах, аша шайна гӀо лоцийла хаза долу собар дарца а, ламаз дарца. إن الله مع الصابرين. Баккъал АллахӀ ву шуна собар динчаьрца. Аша гӀо лоцийла Делера, массо а шайн белхашкахь гӀо лоцийла аша. Шаьш хаза хир долу собар шайца хиларца, собар дарца аша. Аша ламаз дӀахӀоттарца, АллахӀа шайга амар ма-дарра, АллахӀа шайна муха дан деза, цуьнан пайхамаро муха дан деза билгалдаьккхинчу агӀор ламаз дарца, и ши хӀума дарца собар де аша. إن الله مع الصابرين. АллахӀ собар динчаьрца ву шуна. Цо тавфикъ ло шуна, цо царна гӀо а до шуна. Цундела хало йолчу меттехь, массо а меттехь аша АллахӀигара хьайн собар дехарца, АллахӀа де бохучун тӀехь аша собар дарца, аша ламаз дан, аша шинванца гӀо лаца шайна. АллахӀа луш ду шуна иза шадерг а. ТӀаккха хӀокху аят чохь хьахийна долу Ӏеламнаха пайданаш хьахийбар вай дуьххьарлерниг: къийсавалар Ӏаддитан. Къийсавалар Ӏаддитан, дика Ӏамалш ярий тӀеверзар, и дика Ӏамалш шаьш сихо яр. Иза бусалба стагана дуккха пайда болуш, иман диллина волчу стагана пайда болуш ду иза. АллахӀан гергахь, къематдийнахь. Цунна дуккха цо пайда бахьар бу цунна. Амма динехь шен я хӀумма иза Ӏамалца къийсалуш, нахана луьйш, гӀийбаташ деш, нахаца, царна нах буьйцуш, вай бала берг бала боцург дуьйцуш, Ӏийча цо къематдийнахь цунна пайда бахьар бац цунна, цо дуккха дог чӀагӀдийр ду цунна. Иман хьаладоккхур дац цунна. Цунна Делах кхоьруш болу нах иза Ӏаддуьтий, АллахӀан Ӏамал ян, АллахӀан муьтӀахь хиларехь сихо еш хуьлуш ву бу иман диллина волу стаг. ШолгӀа пайда, и дика хилла йолу Ӏамалш, дика Ӏамалш, шаьш хьо кхачош волу, АллахӀ волчу, АллахӀан герга кхачош волу и дика Ӏамалш, уьш тайп-тайпана ю хуьлуш ю. Цундела Делан лайна хӀума а дац иза, шега я атта йолу Ӏамал, цу тӀе и верзар цхьа хӀума дац. Цхьацца джихад далуш хуьлу, майра доьналла долуш, цхьацца хуьлу, ламаз далуш, шортта Ӏуьйкъана тахӀажжудаш далуш, цхьацца суннат марханаш кхабуш, иштта цхьацца нахана рицкъ дала таро йолуш. Цундела хӀораммо шен хьоле хьаьжжина, шен далуш агӀора Ӏамал, цхьана Ӏамал тӀехь соввалар хӀума дац. КхозлагӀа болу пайда, ахь хьайна гӀо лацар собарций, ламазций. Уггар чӀогӀа лайна гӀо деш долу хӀума ду иза, шен дуьненан белхашкахь а, шен динан белхашкахь а. Лекха волчу АллахӀа собар лойла массо а хӀуманна тӀехь. Лекха волчу АллахӀа пайда боцучу хӀуманна тӀехь, вайн динан зе дахьар долчу хӀуманаш тӀехь къийсамаш Ӏадбитар лойла вайна. Лекха волчу АллахӀа къийсабаларш динехь оьшуш доцу къийсадаларш Ӏаддитан, АллахӀан муьтӀахь хиларехь, цуьнан Ӏибадатехь сихо йинчарах дойла вайна. Лекха волчу АллахӀа цо шех цхьаьннех кхералла лойла вайна, цо делла и воцчун цхьаьннех болу кхерам дӀа а боккхийла цо, цо АллахӀа делла ниӀматашна шукр динчарах дойла вайна, керстанал динчарах ма дойла вай. Лекха волчу АллахӀа массо а хӀуманна тӀехь тавфикъ дойла вайна собар дан, ламаз кхочушдан, собар дарца, ламазца, ламаз дарца гӀо лоцуш хуьлуьйтийла вай, оцунах пайда хуьлучарах хуьлуьйтийла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.